Una mañana en la selva, Chispita el mono se despertó con una idea brillante, o eso creía él. Decidió que sería divertidísimo pintar rayas de colores a todos los animales mientras dormían la siesta. Su primer objetivo, su mejor amigo Burrolando, el burro más noble de la selva. Jiji, te convertirás en una cebra, susurró Chispita mientras se acercaba con sus pinturas de frutas. Pero Burrolando, que fingía dormir, esperó el momento exacto y cuando Chispita estaba a punto de pintarlo, rebuznó, y el susto fue tan grande que Chispita saltó hacia atrás, cayendo sobre sus propias pinturas. ¡Sorpresa, amiguito!, rió Burrolando. ¿Quién es ahora el animal más colorido de la selva? Y así fue como el travieso Chispita pasó una semana siendo conocido como el mono arcoíris, mientras Burrolando no paraba de reír cada vez que lo veía. Moraleja, las bromas son más divertidas cuando todos pueden reír. En la selva verde todo puede pasar. Chispita y Burraldo se ponen a jugar, con su risa traviesa y su gran amistad. Cada día es una nueva oportunidad.